pidato jak pemerintah ya. Kéweh ban carané. Swastiastu, para pemerintah sudah memberikan saya sembako dan mie goreng sama minyak yang paling mentah. Apa ya orang jak Ngurah tuh? Ada orang-orang maan sembako? Raga kan sing maan. Raga masih sing maan. Ada Komang jak Gedé ngintip di nah. Mai, mai, Mang. Mai, mai. Mai, mai. Nih, ketawa raga nih. Ngintip bisa. Ngintip bisa langsung dadi nak gedé-gedé pisan. Adi dingeh-dingeh cang ci maan sembako. Aduh. Ajan. Ajan. Masa ci sing maan, Mang? Bangun sing maan. Ujang awak ge maan. Masa. Mas keléng ci, maan busan ujang ci berpidato. Ya, kéto gén jak omong, san pang maan ya sembako jak pemerintah, eh. Pang sing seduk sang. Kon ci, jak ternyata latihan. Punas cén, dah ci nagih sembako, tuh sembako. Ora, cén. Yuk nah. Mai coba ini, mai. Yes, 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 yes. Wih, sengang sih. Hei, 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 hei. Mai coba ini, mai. Yes, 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 yes. Wih, sengang. Sengap saja, anjir, jak dua nok mara maan sembako. Né, ba sembako. Apa? Sembako né. Né, ba ya? Apa? Tawang ci, katik apa né? Katik apa? Katik dupa. Né, ba angin seduh ci. Dadiang mie instan, tawang. Jaen. Oh.